Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majelis Gerakan Aceh Merdeka dan seluruh jajaran di dalam dan di luar nanggroe meukheun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah salah sidroe rakan pahlawan seupeurjuangan geutanyoe nyang meunan Budi Satria alias Pang Sumatra. Bak tanggai 20 Maret 2022 beursamaan uroe Minggu, bak jeuem poh 2 seupôt di Rumoh Sakét Umum Kota Langsa. Ateueh peungorbanan dan niet suci almarhum dalam buet peujuangan pembebasan negara dan bansa Aceh nibak ranté keuzaliman penjajahan kolonialis Indonesia Jawa, seumoga beu Allah nyang jok beunaleh amalan pahala keubajikan nyang simanyang-manyang jih ateueh droeneuh nyan, dan seumoga Allah neupeusapat droeneuh nyan meusigoe-sigoe deungon ureuëng-ureuëng nyang meuiman, meutakwa, dan meuamai saleh dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Dan keu keuluwarga nyang ka neutinggai beutabah dalam menghadapi watée-watée musibah nyoe. Meunyoe sangkira jih seulama nyoe kadang na nariet atawa buet beuliau nyang na teupéh até dan peurasaan rakan-rakan seupeurjuangan atawa sibarang kasoe pih, peu kheueh seucara seungaja atawa hana, kamoe meulakée supaya beuneupeumaáh droeneuh nyan. Ék noe kheueh dilée nibak kamoe di Majelis GAM Pusat, Stockholm, Sweden. Teurimong geunaséh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.